Malawi, sebuah negara di Afrika bagian tenggara, dikenal dengan julukan The Warm Heart of Africa karena keramah tamahan penduduknya. Kehidupan sehari-hari masyarakat Malawi sebagian besar masih terikat erat dengan alam dan tradisi pedesaan. Banyak orang yang tinggal di desa kecil, menggantungkan hidup pada pertanian, terutama menanam jagung, ubi, kacang tanah, dan tembakau. Aktivitas sehari-hari biasanya dimulai sejak pagi buta, ketika para perempuan menumbuk jagung untuk dijadikan enzima, makanan pokok khas Malawi yang berbentuk bubur padat. Laki-laki umumnya bekerja di ladang, memancing di Danau Malawi, atau berdagang di pasar desa. Anak-anak pergi ke sekolah, meskipun di beberapa daerah terpencil, akses pendidikan masih terbatas. Kehidupan sederhana ini berjalan dalam suasana penuh kebersamaan, masyarakat terbiasa saling membantu dalam bertani, membangun rumah, maupun mengadakan upacara adat. Budaya Malawi merupakan perpaduan antara tradisi suku-suku lokal dan pengaruh kolonial Inggris. Mayoritas penduduk termasuk dalam etnis Chewa, Yao, Tumbuka, Longwe, dan Ngoni, yang masing-masing memiliki bahasa, musik, serta adat istiadat unik. Salah satu tradisi budaya yang masih kuat adalah Gule Wamkulu, sebuah tarian ritual dari suku Chewa yang diakui UNESCO sebagai warisan budaya tak benda dunia. Penari mengenakan topeng kayu berwarna-warni dan kostum yang melambangkan roh leluhur, lalu menari mengikuti tabuhan gendang. Tarian ini biasanya dilakukan dalam acara penting seperti inisiasi, pernikahan, maupun pemakaman. Selain itu, masyarakat Malawi juga menjunjung tinggi adat gotong royong. Misalnya, ketika seseorang membangun rumah baru, tetangga dan kerabat akan datang membantu tanpa diminta. Nilai kebersamaan dan solidaritas menjadi bagian penting dalam kehidupan sehari-hari. Tradisi inisiasi anak-anak menuju kedewasaan merupakan salah satu ritual penting. Di beberapa suku, anak laki-laki dan perempuan akan dipisahkan dari keluarga untuk mengikuti masa belajar tentang nilai-nilai kehidupan, peran sosial, serta ajaran adat. Dalam kehidupan spiritual, banyak masyarakat Malawi memadukan keyakinan Kristen atau Islam dengan praktik kepercayaan tradisional. Misalnya, masih ada dukun atau tabib yang dipercaya memiliki kemampuan gaib untuk menyembuhkan penyakit, menolak bala, atau memberi nasihat tentang masa depan. Malawi memiliki berbagai festival yang mencerminkan kekayaan budaya dan keragaman masyarakatnya. Beberapa di antaranya, Festival Musik Internasional yang diadakan di tepi Danau Malawi. Acara ini menggabungkan pertunjukan musik modern, tari, seni, dan budaya tradisional, serta menarik wisatawan dari berbagai negara. Perayaan tahunan suku Ngoni untuk menghormati leluhur dan memperkuat identitas budaya. Festival ini diwarnai tarian perang, nyanyian, serta penyembelihan ternak sebagai bagian dari ritual adat. Ritual tahunan untuk menghormati Kalonga Gawa Undi, pemimpin tradisional yang dihormati oleh suku Chewa. Upacara ini menampilkan Gule Wamkulu dan atraksi budaya lainnya. Selain festival adat, hari-hari besar Kristen dan Islam juga dirayakan secara meriah, seperti Natal, Paskah, dan Idul Fitri. Biasanya perayaan ini disertai jamuan bersama, tarian, serta musik tradisional. Kehidupan di Malawi mencerminkan keseimbangan antara kesederhanaan sehari-hari dan kekayaan budaya yang mendalam. Tradisi yang diwariskan leluhur, adat istiadat yang dijaga, serta festival yang penuh warna menjadikan Malawi sebagai negara yang unik dan penuh kehangatan. Melalui tarian, musik, ritual, dan kehidupan komunal, masyarakat Malawi terus merawat identitas mereka di tengah arus modernisasi dunia. Ketika melangkah ke dalam Museum Nasional di Malawi, pengunjung akan segera merasakan nuansa perjalanan waktu yang luar biasa. Di balik dinding kaca dan ruang pameran, tersimpan berbagai fosil yang unik, aneh, lucu, menarik, hingga luar biasa, yang seakan menjadi saksi bisu perjalanan panjang bumi dan kehidupan purba di Afrika bagian selatan. Salah satu koleksi yang paling menarik adalah fosil dinosaurus Malawisaurus, spesies sauropoda raksasa yang hidup sekitar 120 juta tahun lalu. Fosil ini ditemukan di dataran Karonga, dekat Danau Malawi. Dengan leher panjang dan tubuh menjulang, Malawisaurus menjadi ikon paleontologi Afrika, sekaligus membuktikan bahwa wilayah Malawi dahulu merupakan tanah subur bagi kehidupan dinosaurus. Selain itu, museum juga menyimpan fosil-fosil hewan air purba yang bentuknya terbilang aneh dan lucu. Ada ikan purba dengan gigi menonjol mirip senyum konyol, kerang-kerang berukuran raksasa yang melebihi telapak tangan manusia, hingga jejak reptil air yang bentuknya menyerupai makhluk dari legenda rakyat. Bagi anak-anak yang berkunjung,
Fosil-fosil ini kerap dianggap seperti karakter kartun yang beku dalam batu. Yang lebih luar biasa lagi adalah koleksi fosil hominid, sisa-sisa manusia purba yang ditemukan di beberapa bagian Malawi. Fosil ini menjadi bukti penting bahwa wilayah Afrika Timur dan Selatan, termasuk Malawi, adalah salah satu pusat awal perkembangan manusia. Para ilmuwan sering menyebutnya sebagai jejak langkah pertama umat manusia. Tidak hanya fosil besar, museum juga menyajikan koleksi fosil kecil non-unik, seperti serangga purba yang terperangkap dalam batuan sedimen, atau fosil tanaman purba yang memperlihatkan pola daun yang masih sangat jelas. Meski kecil, keberadaannya justru menarik rasa penasaran karena mampu menceritakan kisah kehidupan yang sangat tua dengan detail yang menakjubkan. Dengan beragam koleksi tersebut, Museum Malawi tidak hanya berfungsi sebagai tempat penyimpanan benda bersejarah, tetapi juga menjadi jendela yang membuka wawasan tentang bagaimana bumi dan kehidupan pernah berkembang, dari yang aneh, lucu, hingga luar biasa megah. Malawi memiliki jejak sejarah panjang yang penuh warna, mulai dari berdirinya kerajaan-kerajaan kuno, praktik spiritual mistik, hingga cerita rakyat yang diwariskan turun-temurun. Semua ini membentuk identitas kultural bangsa yang kaya akan tradisi dan kepercayaan. Salah satu kerajaan paling terkenal adalah Kerajaan Marafi, yang berdiri sekitar abad ke-15. Dari kerajaan inilah nama Malawi berasal. Kerajaan ini dipimpin oleh penguasa yang disebut Kalonga, dan wilayah kekuasaannya meliputi sebagian besar area di sekitar Danau Malawi. Marafi dikenal sebagai pusat perdagangan besi, garam, dan gading. Dari kerajaan ini pula lahir suku Chewa, salah satu etnis terbesar di Malawi saat ini. Selain Marafi, terdapat pula kerajaan-kerajaan kecil seperti Ngonde dan Yao yang punya pengaruh besar dalam perdagangan lintas wilayah. Mereka tak hanya menguasai jalur dagang, tetapi juga memiliki struktur sosial yang unik dengan adat istiadat yang dipenuhi ritual magis. Di balik sejarah politik dan perdagangan, masyarakat Malawi sangat erat dengan dunia mistik. Roh leluhur dipercaya hadir dalam kehidupan sehari-hari, memberikan perlindungan atau peringatan. Upacara ritual untuk menghormati leluhur masih dijalankan hingga kini, terutama oleh suku Chewa dalam tradisi. Nyau adalah kelompok rahasia yang terkenal dengan tarian bertopeng yang penuh simbol gaib. Topeng-topeng itu dipercaya mewakili roh leluhur dan makhluk dunia lain, sehingga pertunjukannya bukan sekadar hiburan, tetapi syarat makna spiritual. Bagi masyarakat setempat, tarian Nyau adalah jembatan antara dunia manusia dan dunia roh. Legenda rakyat Malawi kaya dengan kisah mistis yang sering dikaitkan dengan alam sekitarnya. Salah satu legenda terkenal adalah tentang makhluk penjaga Danau Malawi, yang dipercaya sebagai roh raksasa air yang bisa menolong atau mencelakakan nelayan. Ada pula kisah tentang roh hutan yang disebut Gule Wamkulu. Konon, roh ini muncul dalam wujud penari bertopeng yang menakutkan, menjaga keseimbangan antara manusia dan alam. Legenda lain menceritakan tentang pahlawan sakti yang mampu berubah bentuk menjadi binatang untuk melindungi desanya dari musuh. Perpaduan antara sejarah kerajaan kuno, praktik mistik, dan legenda rakyat menjadikan Malawi sebagai tanah yang syarat makna. Di satu sisi, sejarah kerajaan membentuk identitas politik dan sosial, sementara sisi mistik dan legenda menjaga hubungan batin antara manusia dengan leluhur dan alam. Hingga kini, kisah-kisah itu masih diceritakan di desa-desa, menghidupkan imajinasi sekaligus menjaga warisan leluhur.